chanu, Kuki-Zo bonchai, chungmang Pathen, ngaicheng thisan in kagam u neitundoh piu. Kagam u iti khat keh pon ke, tawa chapa, kapa chapa. Nilhah pha, kanam mite ho. Tuni khoa video ahile, tuni khoa Manipur langa Lamka khopi sunga Kuki chate, Kuki-Zo chate kimanchahna video chu abona kahin upload ding ahin na, abula pat a avuidohna chan um. Alhung keiya vechai dingin nakiti um uve. O, nampi chowkidar chunga kipa thu kasei e. Hulanga tou tau ye. Ko hulanga tou niu. Kidong a hung tou diuvin kahin hesah uve. Uve. Coffin hi 87 koi hin, hiche dungjuiya kigong hijeh in, victim family ho, ama khat ham anunga, hitiam hon hung tou diuvin kahin hesah uve. Chule, amasang langa chair kidoh a hin, veilang kai a hin joint artist ho le Blessed Choir ho touna ding hung hin tin, right side langa hi pastor ho le haosa ho, ahung hung, Israel mun a hung tou diuvin kahin hesah e. Mipi hon jong, Our fallen heroes and martyrs. Aha, tamtah um e ti jong le, isopi, igam inam a dinga, hinkho phan ho, amaho ingailutna vetsahna, tunia hi phat chomcha kimanchahna diuva, eima hi ti thina, ina pan diu, ina tou diuvin kahin hesah uve. Thil jouse hi thu hamham a ina pan diuvin, temna sangpen kahin nei uve. Victims family ho hi ve mo e. Mai langa tousah ho e. Stage maiya, chair jon nia kigong hi. Martyrs family ho lungset a mi ni ni tou thei dinga ani golpi hijeh in, chulai mun hi nahung lhun uva le aban ban chan hung tou diuvin jong kahin tem uve, kahin hesah uve. Isolpi um le jamtah lamkai ho, ITLF in JPO, Inpi Bahkai ho le Student Body, Zo United Christian Good Council chule gamsunga lam lamkai diuva MLA ho le Minister ni hovin, hilanga hi touna kidoh ahi, nangho jong nahung tou diuvin kahin hesah uve. Jang boy, Jang boy, Jang boy. Mipi lah a Martyrs family aum um kha uva le lungset tah in stage langa nangho touna ding akigong in mi ni ni ihung tou thei. Kalungril anan. Kanma. Kanram kannam ta dinga. Thisen lou senga. Check. Thina lou tal hai po. Kangaito Lalpa. Kalungril ana ding. Milung chun ringtu hai kan ni lai. Good, good. Chatuan ram a thou nop dingin. Nangma hing sana vui thei a kan um nei khomin. Kan mitlhi tlak jat hetu chun. Nangman thamonna hoisei nei hin ka pin lang khom. He kan unau, kan ngai em em hai hin na chan nei hin. Itik nia mani chu in nui na ni khu. Ipi jeh a, ahin nau na pe ham ti hi, hesoh kei. Amaho thilong chunga hin, amaho lungdamsa chunga hin. Sot tah lhaget tabang hi, houlimna, ahilou le kitilkhouna, thamonna, lamkai, mipite in, tampi nei bol tauve. Jong tuni hin, tin tampi in seipong kati. Amaho hinkhoa, a insung hin tin, a houbung sung, a khosung, a nam ding, society dinga, ana kipeh nau, thilpha ana toh nau, tampi um intin, aboncha na hi. Le, lungset kan tong tamo. On our way to Martyrs Cemetery. Chulai mol chung khu hi ka chi ding. Tua. Park bench chung na. Akum loi, akal loi. Kipel mat chat. Oh, dam ma. Gam vet mol kichi bang tai la. Ai ha. Da za dam te. Tua hi vadung neo khat jong kipel kit ahin, mi dim jing a. Hiche mol chunga ho ka kal tau kit ve. Ka kal ve, ka kal ve, ka lhung nai pouve. Hoi. Mol chung khoi nalai. Lhung deh chat. Tung dek ta. Moreh te kamu ve. Hai, hai, hai. Moreh te, hai, hai. Pin ve no. Kei ka lal tai nang ni lal nai lou ham. Gun salute pi di ho. Gun salute pi di ho hi ve mo hi. Martyrs ho salute bol di ho. Special announcement, announcement. Tua kong hi an koi jou jou le. Tua kong hi han kong an koi jou jou le. Mipi jouse bona potdoh ding. Mipi jouse hung potdoh ding. Kaisak lou ding kingen ahi. Ole, ole. Sol Haokip. Salpha Thenminlal Haokip. Bung Thanglu hi Salpha. Salpha Thingkholal Haokip. Go last ta na. Mipi ho, lungngai lou ding, mipi lungngai lou ding, mipi thalai nai poi. Happy takin a mipi te lungngai lou ding. Lasem ten jou nai lou. I Salpha te luang. Tuna i jou ding ta. I jou jou chang a mipi teng teng. Khat lama um lou ding, hung pot khe ding, boi. Salpha Jangkholun Haokip. Volunteer ten arrange sam bol ding a. Hi Salpha te. Mipi te, happy takin a, tua han a, han mun a, Salpha te luang kikoi kim tai manin, han lam a nasa ding kon ngen ahi. Han lam a kipan pai ding town. Han lam pe ni chia ama um phot ngai hun sa sung. Han mun a kipan hung pai ta ding in a, mipi te kon ngen ahi. Hello. OCC lamkai phat mang ding ho hin choi suboi lou diu. Hiche masanga mi um thei lou ding. Chule gun salute ding ho masanga jong mi ana um thei um lou ding kihetsah uve. Ajeh chu live bullet ahin kisukha na um thei ahi. Lungset tah in sei kingaipiu te tun. Ana sem ding te teng teng a um dia, adang teng teng um pot khia un la sizing bol thei ding hi. Hoilou in. Mangkhansiam Inkonpite. Mangkhansiam Inkonpite. Hung tung nong tau hia. Um nai lou mo. Kangpathang Touthang, husband of Chongneo. ZPO volunteer lo le Hamtong hon. Ahung taka ama, ama ding. Kua program chai teng le, kina pa ko ni jo teng le. Ama ka se ahung mun kina ding ni pi ma chu ta le. Ama wan ahung so ke ya. Ama ko le ko ta teng le. Kita ha ding hi. Ini chun program na pan tau tin. Second season a. Hi, khat khat te la pu na pu nom jing in Zo United already sa na nom un lang, kihing sa nom un lang, na on pon na pu zo zo teng ule, ZMA, Zomi Mother Station hon, pon na. Na phun chai uva pat na la tol na nga sa ta lou diu ve ho. Akap na ding jong chu khat kan sei phat na ngai uvo. Hilanga khu gari um ta jin. Hilang side ni doi diu ve ho. Na ja na uvam. Hilang side na doi su ke ding, hilang khu doi ta lou ding. Hilang hi doi ding ho. Ajou a rehearsal bang uva chu hilang hon an pat ding. Abana bana hitai. Ta chapa. Kuki Zo chapa. Thongkholen Neilenlal, Henthang chapa. Thi lam a kiti ngai poi. Hat lam a kiti ngai poi. Lam onin, lam ana onin. Ka pu than onin, ka pa than onin. Baphe ka than onin, tutung ka than onin. Apeng choi choi a than onin, chunga leng a than onin, aom a kithol a than onin. Humpi a than onin, Saipi a than onin. Akipa, akival a than onin. Ka thei lou, ka het lou a than onin. Thijin tol kitol un. Nipi lhapi bang chan kitol un. Salung chunga na bonchauvin ka lha uve. Lhau lha nu mang si lou jen un. Ta chapa, ta chanu. Kuki Zo bonchai. Chungbang Pathen. Ngaichen thisan in ka gam u nei tundoh piu. Ka gam u iti khat kei pon te. Ta chapa, ka pa chapa. Hoi, ataka ho, phatante. Hole, kipa uvin. Abana sila tau tin.